Meals hari ini Gadon Wagyu. Aku masaknya pakai Magic Chopper CH200 dari Mito Chiba. Ini tuh hanya 300 watt. Udah gitu terdapat 2 mug dan 2 whisker juga. Masak jadi lebih mudah dan lebih praktis. Pastinya teknologi tornado powernya bisa menghancurkan daging, ikan, semua bumbu-bumbu dalam sekejap aja. Fala Gadon Wagyu buat Kiyomi yang happy banget. Nah, ini must have item banget. Jangan lupa di check out.